Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Ҡурай моңон һөйөүселәр һәм Ҡурайҙа өйрәнергә теләүселәр. Бөгөнгө дәресте без Урал көйөнә бағышлайбыҙ. Урал көйө башҡорт халҡының гимны. Урал ул халҡыбыҙҙың булмышын, бөгөнгөһөн, үткәнен, уның зарын сағылдырған бөйөк көй ул. Урал көйө хаҡында һөйләшер өсөн без Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Шәйх Зада Бабич исемендәге премия лауреаты, Арғымаҡ этно-рок төркөмө етәксеһе Ринат Рамаҙановты саҡырҙыҡ. Һаумы, Ринат? Сәлем. Үҙеңдең фекереңде еткереп кит әле менә Урал көйө тураһында. Һин әйтеп үткәнсә, Урал көйө беҙҙең халҡыбыҙҙың гимны, бөтә булған халҡыбыҙҙың тарихын, асылын, булмышын һаҡлап килгән бер көй. Һәм Урал көйө, Урал тауҙары, Урал батыр эпосы, бөтәһе лә беҙҙең Хоҙай Тәғәлә тарафынан беҙҙең халҡыбыҙға бүләк иткән ер тураһында тип иҫәпләйем. Һәм бөгөн Шүлгән таш мәмерйәһенең тарихын бәйләйҙәр, эпоха палеолит әйтәләрме анда. Күпме башҡорт халҡы бар, шул ҡәҙәр Урал көйө бар тип әйтһәк тә яңылыш булмаҫ. Ул бик боронғо беҙҙең халҡыбыҙҙың шундай ҡомартҡыһы булып килә, алтын мираҫы булып килә. Һәм дә Урал батыр эпосындағы әйткән һүҙҙәр беҙҙең халҡыбыҙға нисек йәшәргә, нисек һаҡланырға, нисек киләсәгебеҙҙе һәм үткәнебеҙҙе ошойтып һаҡлап килеп, йәш быуынға тапшырырға яҙылған. Дини китаптарҙың мәғәнәһе менән дә тап килә. Унда былай тип әйтелгән: беҙ һеҙгә ебәрҙек илселәрҙе үҙ халҡына үҙ телендә аңлатһын өсөн тип. Шуға менә Урал көйө лә ана шул мәғәнәне һаҡлап килгән бер беҙҙең халҡыбыҙҙың мәшһүр бөйөк көйө тип иҫәпләйем. Әйҙә әле, Ринат, бергәләп Урал көйөн башҡарып китәйек. Әйҙә. Хөрмәтле Ҡурай моңон һөйөүселәр, әгәр ҙә беҙҙең өйрәнгән дәрестәребеҙ Урал көйө менән тамамланһа, һәр дәрес алған бала үҙенең оҫталығын камиллаштырып, Урал көйөн уйнарлыҡ кимәлгә етһә, тимәк, беҙҙең был дәрестәребеҙ маҡсатына иреште тип әйтә алам. Шулаймы, Ринат? Әлбиттә, мин риза һәм Урал көйө менән башлайыҡ, Урал көйө менән тамамлайыҡ. Урал көйө беҙҙе һаҡлаһын һәм яҡлаһын.